José Altuve Garduño y yo soy de Querétaro y me gusta cocinar porque desde chiquita yo veía a mis abuelas y les ayudaba. Y esta receta me gustó mucho porque una vez la probé en la casa de un familiar. Lo que voy a preparar es un rollo de carne y los ingredientes son 1 kilo de carne molida, tocino, queso, jamón, espinacas y una taza de pan molido, 2 huevos, una cucharada de ajo en polvo, 2 cucharadas de sal y una cucharada de pimienta. Ahora vamos a mezclar los ingredientes. Primero echamos la cucharadita de ajo en polvo, luego los 2 huevos, las 2 cucharadas de sal, una cucharadita de pimienta y una taza de pan molido. Y ahora vamos a revolver. Ahora que ya mezclamos la carne, la vamos a extender aquí en el recipiente. Ahora que ya extendimos la carne en el molde, vamos a poner jamón, y ahora vamos a poner queso. Y ahora ponemos las espinacas. Y ya que está así, ahora lo vamos a enrollar. Ahora que ya enrollamos la carne, ponemos un pedazo de papel aluminio y arriba ponemos tiras de tocino y otra vez la volvemos a enrollar. Ya que hicimos el rollo y que ya está listo, ahora lo metemos al horno a 180 grados por 25 minutos. Ya quité el papel aluminio y ahora vamos a volver a meterlo, pero ahora a 260 grados y también por 25 minutos. Bueno, y pues así quedó. Bueno, gracias.